Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Qatrul Ghais halaman 5, lafat wala abun wala umun. Wala abun lan ora ono bapak, wala umun lan ora ono ibu. Wala abun lan ora ono bapak, wala umun lan ora ono ibu. Fa innahum mukronus satuhuni malaikat. Fa innahum kronus satuhuni malaikat iku ajsamun piro jisim. Iku ajsamun piro jisim ruh nuroniyatun kang bangsa nur opo ajsam. Nuroniyatun kang bangsa nur opo ajsam ay makhlukatun tegese den dadekaken sapa malaikat. Ay makhlukoton tegese den dadekaken sapa malaikah min nurin saking nur ghaliban ing dalem kaprai. Ghaliban ing dalem kaprai. Wa qad yakunu lan terkadang ono sapa ba'duhum setengah malaikat. Sapa ba'duhum setengah malaikat iku makhlukon den dadekaken sapa ba'duhum. Iku makhlukon den dadekaken sapa ba'duhum minal qatarati. Minal qatarati saking piro-piro tetes. Minal qatarati saking piro-piro tetes allati taqturu kang netes apa qatarati. Allati taqturu kang netes apa qatarat min Jibrilah saking malaikat Jibril. Min Jibrilah saking malaikat Jibril ba'da ghatisalihi ing dalem sause sirami malaikat Jibril. Bandang tisali ing dalam sause sirami malaikat Jibril min naharin saking kali tahtal arsi ing dalam ngisore aras. Tahtal arsi ing dalam ngisore aras. Wahum utawi kotoroti. Wahum utawi malaikah. Wahum utawi malaikah iku qadiruna podo kuwasa sapa malaikah. Iku qadiruna podo kuwasa sapa malaika alat tasyakuli ing ngatasé mimbo-mimbo. Alat tasyakuli ing ngatasé mimbo-mimbo bi askalin kelawan piro-piro bentuk. Bi askalin kelawan piro-piro bentuk mukhtalifatin kang beda-beda apa askali. Kang beda-beda apa askalin wala yasrabuna lan ora podo ngunjuk sapa malaika. Lan ora podo ngunjuk atau ngombe sapa malaikah wala yakuluna lan ora podo dahar sapa malaikah wala yanamu lan ora podo sare sapa malaikah. Wa dalilu kaunihim utawi dalil anani malaikah. Wa dalilu kaunihim utawi dalil anani malaikat iku layanamuna ora podo sare sapa malaikah iku qaulu ta'ala dawuhe Allah Ta'ala. Iku qaulu ta'ala dawuhe Allah Ta'ala yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Nyatane dawuh yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Yusabbihuna podo maca tasbih podo mohon nuciaken sapa malaikah ing Allah. Podo mohon nucaaken sapa malaika ing Allah al-laila ing dalem waya bengi wan nahara lan ing dalem raino. La yafturuna kelawan la yafturuna ora leren-leren sapa malaika. Ora leren-leren sapa malaika ai antasbihim. Wana fannaumu muka utai penggawe turu. Fannaumu muka utai penggawe turu iku futuron kendo. Iku futuron kendo ya antabir. Ya antari kang anyar teka apa futuron al insana ing menungso. Al insana ing menungso wala yafqidulan ora kasepen ma'au sertani futuron apa akluhu akale insan. Apa akluhu akale insan. Wala ya'sunalan ora podo maksiat sapa malaikah. Wala ya'sunalan ora podo maksiat sapa malaikah Allah ing Allah. Allah ing Allah ora maksiat ma ing barang
ma ing barang silai ma amarahum kang wis perintah sapa Allah ing malaikah ing ma. Amarahum kang wis perintah sapa Allah ing malaikah ing ma. Wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa malaikah ma ing barang yukmaruna kang den perintah sapa malaikah ing ma. Yukmaruna kang padha den perintah sapa malaikah ing ma. Qala dawa sapa Allah Ta'ala yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ing dawa yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Yakhafuna padha wedi sapa malaikah. Yakhafuna padha wedi sapa malaikah Allah Rabbahum ing pengirani malaikah mim fauqihim saking aran dukure malaikah. Wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa malaikah ma ing barang silaima yukmaruna kang den perintah sapa malaikah ing ma. Yukmaruna kang den perintah sapa malaikah ing ma ai minat taati tegese saking taat wa tadbiri lan ngatur. Wa tadbiri lan ngatur. Wa qala ta'ala lan dawu sapa Allah Ta'ala dawu bal ibadum mukramuna la yasbiquna bil qawli wa hum ya bi amrihi ya'malun. Ing dawu bal ibadum mukramun. Bal ibadun balik utawi malaikah iku pira-pira kaula. Bal ibadun balik utawi malaikah iku pira-pira kaula mukramuna kang padha den mulyakaken sapa ibadun. Mukramuna kang padha den mulyakaken sapa ibadun la yasbiqunahu tur ora dingini sapa malaikah ing Allah. La yasbiquna tur ora dingini sapa malaikah ing Allah bil qauli kelawan pengucap. Bil qauli kelawan pengucap wahum utawi malaikah iku wahum utawi malaikah bi amrihi kelawan perintah Allah iku ya'maluna padha nglakoni sapa malaikah. Aibal malaikatu tegese balik utai malaika aibalil malaikatu tegese balik utai malaika iku ibadun piro kaulo iku ibadun piro kaulo min ibadi ta'ala kang setengah sangking piro kaulo ni Allah Ta'ala kang setengah sangking piro kaulo ni Allah Ta'ala mukramuna tur den mulyakaken sapa malaika. Mukramun atur den mulia akan sapa malaika bil ismati kelawan den reksa sapa malaika. Bil ismati kelawan den reksa sapa malaika minazzalali saking keluputan. Minazzalali saking pira-pira keluputan. La yasbikuna ora padha dingini sapa malaika. La yasbikunahu tur ora dingini sapa malaika ing Allah bil qauli kelawan pengucap. Bil qauli kelawan pengucap wahum utai malaikah bi amri kelawan perintah Allah iku yaf'aluna bi amri kelawan perintah Allah Ta'ala idza amarum ari kalani perintah sapa Allah ing malaikah iku ya'maluna padha nglakoni sapa malaikah. Li annahum krana satuni malaikah iku fi ghayatil muraqabati tetep ing dalem katoke panginjen-nginjeni Allah Ta'ala. Iku fi ghayatil muraqabati tetep ing dalem katoke panginjen-nginjen lahu maring Allah Ta'ala. Fajama'u muka ngumpulaken sapa malaika fit taati ing dalem taat bainal qoli ing dalem antarane pengucap wal fi'li lan penggawean. Wadhalika utai mengkuno mengunjam ul malaika ayil ibadah. Iku ghayatul ibadati katok iku ghayatut taati katoke taat. Iku ghayatut taati katoke taat. Bismillahirrahmanirrahim. Wala abun wala ummun fa innahum ajsamun nuraniyatun ay makhlukum min nurin ghaliban wa qad yakunu ba'duhum makhluqan minal qataratil lati taqtur min Jibril
ba'da tisali min nahari tahtal asri wa hum qadiruna lanat tasyakkuli bi askali mukhtalif. Ini tentang masalah malaikat. Jadi dulu ketika kita ditanya bagaimana caranya kita itu beriman tentang malaikat. Jadi ketika ditanya bagaimana caranya kita itu beriman kepada malaikat, nah kita harus meyakini malaikat itu banyak. Nah di sini lanjutannya adalah malaikat juga tidak punya ayah, tidak punya ibu. Jadi malaikat itu tidak dilahirkan dari orang, enggak. Tapi kenapa? Malaikat itu merupakan beberapa jisim yang sebangsa nur, bangsa cahaya. Jadi malaikat itu ay makhluqatun min nurin ghalibah. Jadi kebiasaannya malaikat itu dijadikan dari nur, dari cahaya. Ini ku malaikat. Tapi wa qad yakunu ba'du makhluqan minal qatarati allati taqtul min Jibril ba'da tisalihi min nahari tahtal arsy. Jadi terkadang sebagian malaikat itu dijadikan oleh Allah dari tetesannya malaikat Jibril. Nah, kapan? Ya ketika ini bisa menetes ketika malaikat Jibril itu mandi masuk ke dalam bengawang yang ada di bawah aras. Nah nanti air yang menetes dari malaikat Jibril itulah Allah menjadikannya. Tetesan air dari malaikat dijadikan malaikat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahum qadirun ala tasyakkuli bi askali mukhtalifah. Di samping itu malaikat itu oleh Allah diberi kekuasaan bisa berganti-ganti rupa. Jadi rupanya nggak sama, bisa sekarang ganti ini, itu malaikat. Jadi malaikat itu punya kemampuan bisa merubah bentuknya dengan bentuk yang berbeda-beda. Ini malaikat. Jadi kadang-kala malaikat itu menyerupai orang perempuan, kadang-kala menyerupai orang laki-laki, kadang-kala menyerupai orang yang sangat tua, ini biasa. Ini malaikat. Wala yashrabuna wala ya'kuluna wala yanamuna wa dalilu kaunihim la yanamuna qul ta'ala yusabbihul laila wan nahara la yafturun. Tapi malaikat juga tidak ada yang minum, tidak ada yang tanpa makan, tanpa minum, tanpa makan, tanpa minum, tanpa makan dan tanpa tidur. Ini malaikat. Jadi dalilnya mana? Dalilnya niki kalau malaikat tidak pernah tidur. Sebagaimana firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Di malaikat siang malam kerjanya membaca tasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di siang malam. Jadi nggak pernah henti-henti, setiap hari, setiap malam baca tasbih. Kenapa fan naumu futuron yang tabil insan wala yafkidu ma'ahu akluhu ila akhirih. Jadi masalah gini, jadi malaikat tidak pernah makan, tidak pernah minum, juga tidak pernah tidur, tidak pernah merasa. Yang penting setiap hari itu ibadah. Kenapa? Karena tidur itu bisa merusak akal pikiran, bisa menyebabkan kendornya pemikiran kita. Di samping itu, akal itu terkadang juga lupa. Wala yafkidulan ora kasmah apa waf aklu akale. Ini jadi malaikat wala yafkidu ma'ahu, di samping itu dan namanya kendor, dengan adanya kekendoran tersebut bisa akal. Wala yafkidulan ora kasepen manhu saking kudu opang. Jadi akalnya. Ini.
mahum niki wala yafkidu mau opo aklu akal manusia. Jadi kalau akal manusia itu tidak pernah sunyi dari kekendoran. Niki itu kalau malaikat itu bukan manusia. Malaikat tidak pernah tidur, tidak pernah minum, tidak makan. Niku malaikat wala ya'sunallaha ma amarahum wa ma yaf'aluna ma yu'marun. Tidak ada seorang pun malaikat yang maksiat terhadap perintahnya Allah, terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang wayaf aluna, dan serta malaikat itu melaksanakan apa yang diperintahkan. Malaikat ini diperintahkan untuk bertasbih selama dijadikan, selama diperintah tasbih terus. Jadi tidak ada yang maksiat, ini malaikat. Beda dengan makhluk. Kalau makhluk yang berganti-ganti. Kalau makhluk yang namanya wa ma sumil insana illa li nafsihi. Lupa. Sedikit lupa. Dan itu manusia. Wala ya'sunallaha ma amarahum wa ma yaf'aluna ma yu'marun. Tidak ada seorang pun yang maksiat jadi tidak ada seorang pun malaikat yang tidak melaksanakan perintahnya Allah. Apa yang diperintahkan oleh Allah pasti dilakukan oleh malaikat. Ini malaikat ya, malaikat tidak punya syahwat. Qala ta'ala yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya Allah dakwah, malaikat itu takut kepada Allah dari atas semua barang ini. Apa yang diperintahkan oleh Allah pasti dilaksanakan oleh malaikat. Artinya ai minat taati tegese saking taat wa tadbir lan ngatur wa qalat lan dawus sapa Allah Ta'ala bal ibadun balik utawi ban ibadun balik utawi malaikat iku mu ibadun piro-piro kaula mukramuna kang padha den mulyakaken sapa ibadun. Jadi malaikat itu termasuk hambanya Allah yang dimuliakan, hamba-hambanya Allah yang dimuliakan, dan tidak pernah mendahului Allah dalam perkataan. Tidak pernah mendahului, itu malaikat. Wahum bi amri yaf'alun, dan malaikat itu selalu melaksanakan perintahnya Allah. Apa yang diperintahkan oleh Allah terhadap malaikat mesti dilaksanakan. Aibadil malaikatu ibadun min ibadi mukramuna bil ismati minaz zalazil la yasbiquna nahu ta'ala bil qaulih. Jadi malaikat itu termasuk hambanya Allah yang dimuliakan oleh Allah dan dijaga dari kesalahan-kesalahan, dan tidak pernah mendahului izin dari Allah. Tanpa izin dari Allah, tanpa tidak mendahului itu malaikat dalam segi nggak pernah. Baru kalau Allah tahu, malaikat melakukan. Wahum bi amri ta'ala idhamah. Jadi apa yang diperintahkan oleh Allah pasti malaikat itu melakukan. Kenapa? Karena malaikat itu tetap dalam masalah ini li'annahum qaranus liman iku fi waitil muraqabatillah. Jadi malaikat itu selalu dalam pengawasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fajama'u fi ta'atin bainal qawli wal fi'li. Jadi malaikat taat kepada Allah itu baik dalam segi ucapan atau perbuatan, mesti malaikat itu taat. Wadzalika ghayatut ta'ati. Wadzalika utawi mengkunu jamul malaikat tadi. Jadi maksudnya jamul malaikat itu termasuk taat, puncaknya taat para malaikat ini.
Jadi apa yang diperintah pasti dilaksanakan. Lain dengan kita. Kadangkala kita diperintahkan untuk ke barat malah ke timur. Suruh ke barat malah ke timur, itu bertolak belakang. Disuruh ibadah kita supaya sholat bagi semua makhluk manusia itu supaya sholat 5 kali dalam sehari semalam. Nah, kadang-kala kita itu teledor melakukan sholat, kadang-kala di awal, kadang-kala di akhir, kadang-kala bahkan keluar dari waktunya. Tapi kalau malaikat gimana? Maka tidak. Malaikat suruh sujud terus. Wa mahabbatuhum bil qalbi syaratu sihatil iman wa ba'dhum kufrun li qauli ta'ala kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Senang kepada para malaikat merupakan syaratnya iman. Jadi kita mempunyai rasa senang. Wa mahabbatum bil qalbi syaratun sihatil iman. Jadi senang kepada malaikat, senang di dalam hati, bukan cuma lesan. Hati kita itu punya rasa senang kepada malaikat. Ini merupakan syarat sahnya iman kita. Sedangkan tidak senang terhadap malaikat wa bughdhuhum kufrun. Tidak senang terhadap malaikat merupakan suatu kekufuran. Kufur orang yang menentang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena sesuai dengan firman Allah li qaulihi ta'ala, kronu dawe Allah ta'ala. Wa mahabbatuhum utawi demen malaikat bil qalbi ing dalam ati iku syartu sihatil imani, dadi syarate sae iman. Wa bughdhu utai sengit ing malaikat iku kufrun kufur li qauli ta'ala, krana dawe Allah ta'ala kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Nyatane daw kullun amana, kullun utawi saben-saben siji aiminan nas, kullun utawi saben-saben siji aiminan nas iku amana iman sapa kullun billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah. Jadi senang kepada malaikat, rasa senang di dalam hati. Nah, kalau senang itu gimana namanya senang? Man ahabba syai'an kasura dzikruhu. Jadi orang yang senang sesuatu mesti banyak menyebutkan. Senang kepada Allah. Berarti kita itu gimana caranya senang kepada Allah? Berarti kita itu senang membaca Al-Quran. Senang kepada Rasulullah, berarti kita itu senang terhadap apa yang disenangi oleh Rasulullah. Senang kepada fakir miskin, senang kepada anak yatim, senang kepada Allah. Tapi untuk sholat sulit, ya bukan senang. Senang kepada Allah, tapi tidak senang baca Al-Quran. Mendengar orang baca Al-Quran merasa penuh, merasa sesak, bukan senang. Jadi senang, rasa cinta kepada Allah, ke malaikat itu tidak perlu dengan ucapan, tapi dengan apa ya? Dengan pembenaran. Lah gimana caranya kita itu senang? Dengan pembuktian. Buktikan kalau kita itu senang kepada Allah. Buktikan kalau kita itu senang kepada Rasul, bukan cuma omongan. Kalau cuma lesan itu mudah, tapi pembuktiannya lah yang sangat sulit. Sedangkan benci terhadap malaikat merupakan suatu kekufuran. Karena sesuai dengan firman Allah, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Jadi setiap orang itu supaya iman kepada Allah, percaya dengan adanya Allah, percaya terhadap malaikat, kitabnya Allah dan utusannya. Jadi sekalipun kita tidak bisa melihat kepada Allah, kita ya harus beriman.
Lah, apakah Allah itu ada atau tidak? Allah itu ada. Mana dalilnya? Secara akal yang mudah. Adanya makhluk menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala. Lebih mudahnya lagi kalau cara kita. Cara kita itu memberi contoh gimana? Apakah Allah itu ada? Kita sebutkan saja makhluknya Allah. Kita tidak bisa melihat angin. Seperti apa bentuknya yang kita tidak tahu. Apakah angin ada? Ada. Angin itu makhluknya Allah. Jadi kita ya percaya, kita tidak bisa melihat tapi kita bisa merasakan. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun utawi iki iku masalah. Mas'alatun utawi iki iku masalah idza kila ari kalani den ucapaken laka maring sira apa wa kaifa tu'minu bil kutubi dawu wa kaifa tu'minu bil kutubi wa kaifa hale kaya apa tu'minu ngimanaken sira bil kutubi kelawan pira-pira kitab. Fal jawabu moko utawi jawabe iku takulu ngucap sapa sira iku antakula ta'ala sab iku antakula yen to ngucap sapa sira iku antakula yen to ta'ala sab antakula iku antakula. Di sini enggak ada annya. Iku antakula yen to ngucap sapa sira ngucap innallaha anzalal kutuba ala anbiya'ihi ing dawu innallaha satuhuni Allah iku anzala nurunaken sapa Allah al-kutuba ing pira-pira kitab nurunaken ala anbiyaihi ing ngatasé pira-pira nabine Allah. Wahia utawi kutub ayil kutubu tegese pira-pira kitab iku munazzalatun den turunaken apa kutub ala rusuli ing ngatasé pira-pira utusan kapan fil alwahi ing dalem piro-piro papan ay ala lisani malakin utawa lewat ing ngatasé lesani para malaikat ghairu makhlukin tur dudu makhluk apa al kutub ay annal kutubah tegese satuhuni piro-piro kitab iku tegese satuhuni piro-piro kitab al-munazzalata kang den turunaken apa kutub min ta'lifi ta'ala saking anggitani Allah ta'ala lam iku minta annal kutuba tegese satuni piro-piro kitab al-munazzalata kang den turunaken apa kutub iku minta lifi ta'ala saking anggitani Allah ta'ala lamin lamin ta'lifil khalqi ora saking karangani makhluk ora saking anggitani makhluk wairu makhlukatin munazzalun qadimatun tur dingin apa al-kutub munazzalun tor iku dingin apa al-kutub min haitsu dilalati cangking arah oleh nuduhaken apa al-kutub alal makna ing ngatasé makna al-qadimi kang dingin apa makna biwairi taqabudin taknakudin kelawan tanpa perlawanan ikhtilafin tegese sulaya persulayan fi maknal kalami ing dalem maknani kalam mas'alaton idza qila laka wa kaifa tu'minu bil kutub fal jawabu an taqula an innallaha anzala kutuba ala anbiya'in wa huwa ayil kutubu munazzalatun ala rusuli fil alwa au ala lisani malakin ghair makhluqan ila akhirih. Sekarang ada, jadi kalau mimandi ada masalah lagi, Kak, bagaimana caranya? Kalau kita ditanya bagaimana caranya kita itu percaya dengan adanya kitab, beberapa kitabnya Allah. Jawabnya, jadi kita harus Allah itu menurunkan beberapa kitab terhadap para nabi.
Kitab yang diturunkan kepada para utusan itu adalah bukan makhluk dan bukan karangannya para utusan, bukan. Tapi kitab yang diturunkan oleh Allah itu adalah dari Allah, bukan makhluk yang mengarang. Makanya di Rasulullah SAW kenapa disebut al-ummi? Jadi Rasulullah sebangsa tidak bisa baca, tidak bisa menulis. Bukan berarti al-ummi yang disebutkan kepada Rasulullah itu tidak bisa apa-apa. Soalnya biasanya al-ummi berarti tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Rasulullah bukan, tidak bisa nulis. Seandainya Rasulullah itu bisa menulis, maka orang-orang tidak pernah akan mempercayai kepada Rasul bahwa Al-Quran itu adalah dari Allah. Nah, sudah tahu Rasul nggak bisa nulis, Al-Quran masih dianggap karangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya oleh orang-orang kafir. Apalagi sampai Rasulullah bisa menulis. Jadi ini faedahnya sangat banyak sekali. Di kitab Al-Quran, kitabnya Allah itu tidak termasuk makhluk dan qadim. Qadim dalam segini maknanya makna qadim tanpa ada pertentangan dalam makna kalam. Jadi tidak ada yang perbedaan sama sekali. Watanakudu utawi perlawanan iku bi ayyakuna kelawan satu iku bi ayyakuna kelawan yento ono opo ba'dul kalami setengah kalam iku fi mahallin ing dalem panggonan siji ya tadi kang natrapi opo mahal ibatala ba'din ing nyernaakan atau ing batalakan setengah kang weni fi mahallin ing dalem panggonan akhara kang weni opo mahalin akhara kang weni opo mahalin. Dari kami cukup sekian saja. Apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.